Salut à tous. Alors on se retrouve pour la météo, hein, donc la neige, hein. La neige qui est tombée sur une belle couche, comme vous voyez là. Tout ça c'est une couche. Voilà. Écoutez ce bruit juste. Là ça va être juste pour vous faire montrer la neige et vous faire écouter le bruit. Juste écouter le bruit. Voilà. Bon. Du coup, voilà ce paysage. C'est juste magnifique. Je vous publierai encore des photos directement sur le post. Et puis voilà. Bon, ça sera là, je pense qu'on aura fait un bon point, des belles vidéos et tout.